kopyongan jaguna, chuya chagokenen gon, Yesuga konirishine. Chunal hang sangol boshigo, nal chini konirishine. Chunal hang sangol boshigo, nal chini konirishine. Nal chini kanürishine, Ju nal hangsan dolboshigo, nal chini kanürishine. Muy buenas tardes, hermanos y hermanas, ¿cómo están? Sí, hoy es un día muy especial, hoy un día también donde podemos escuchar la palabra de Dios a través del siervo de Dios, el pastor Oxupar. Y en realidad, el culto de fin de año deberíamos de hacerlo el 1 de enero, ¿verdad? Pero por la diferencia de horarios, y hoy estamos realizándolo juntamente con toda la iglesia de Bolivia, y esperamos que todos los hermanos, las hermanas de toda la iglesia de Bolivia pueda escuchar la palabra de Dios, el mensaje a través del pastor Oxupar, y esa palabra también, escuchando nosotros en nuestro corazón, podamos guardarlo y sobre todo aplicarlo en nuestra vida, para que por medio de esa promesa podamos avanzar durante el 2024. Bueno, vamos a dar inicio entonces en esta tarde con el culto especial de fin de año. Para ello vamos a orar al Señor. Les pido que todos puedan inclinar su rostro y cierren sus ojos. Vamos a orar. Padre Dios, te damos gracias en esta tarde, Señor. Tú nos permites estar reunidos juntamente con los hermanos de diferentes iglesias, lugares, ciudades, que tú nos permites, Padre, poder escuchar tu palabra, el mensaje a través del siervo de Dios, el pastor Oxupar, durante este año 2023, y hemos podido ver tu trabajo en Bolivia, y no solamente en Bolivia, también en todo el mundo, Señor, donde tú has trabajado grandemente por medio de tu palabra, por medio de tu promesa, Padre. De la misma manera, esta vez también escuchando tu palabra, queremos que esa palabra se quede en nuestro corazón y así podamos también ver el trabajo de Dios en nuestra vida y así también en cada iglesia, testificando la obra de Dios, pueda avanzar durante el 2024. Gracias te damos, Padre, encomendamos este culto en tus manos, Señor. Esperamos recibir tu palabra. Usted abra nuestro entendimiento, nuestro corazón. Permita que los hermanos que se encuentran en diferentes lugares puedan conectarse a la plataforma de Zoom y así también poder recibir la promesa de este año. Gracias, Señor. Todo esto así le oramos y le pedimos por el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Bien, vamos a comenzar entonces en esta tarde. Espero que todos puedan estar atentos a lo que es la palabra de Dios, el mensaje a través del pastor Oxupar, y que esa palabra en nuestro corazón también pueda trabajar durante el 2024. Bueno, vamos a iniciar entonces con el culto unido de fin de año. Ukhamawa jiwasax jichhaxa ist'arakiñäni. Aka maranxa wali, wali muspkañanakaw pasawayi. Calendar uñjta, ukatxa uñakipt'ta, ukataq walja luratanakapini uñsti. Ukhamaw jikthaptar. Aka machiq maranxa arunt'istu taqi maynisa. Kunjamasipktasa. TDC, uksataq. Nayaxa taq pastor uksupar, uksa jupar arunt'aña munapta. Aka seminario CLF uksa tuqita. Wali muspkaña wakt'äwinak utjaraki, pastor uksupasti Eterna Redención uksatarakiwa, jupaxa qhanañcht'askäna, muspkañarakïnwa. Jichha aksa nayraqaturuxa, Misión Buenampisti, taqi maynipini irnaqt'arakiñäni, taqi Europa tuqinsa, Tatitunakapasa qhanañcht'atäniwa, qhispiyasiñ tuqitxa. Taqi pastor uksupar jupanakampi, Diosasti bendicirakpan jach'ata. Buenas tardes. Templo Metropolitano San Paulo uksatäptwa. Sacerdote Eutos uksankirarakït nayaxa. Febrero maranxa, maymaraxa, Misión Buenas Nuevaxa, wali suma aksan mä evento apaskäna, wali kusiskañänwa, pastor uksupar, jup uñjarakiyätanxa. Janiwa arte ukakïkänti. Janiwa ukax mä corona eventopakïkänsa. Nanakaxa uñjawapta wali, wali suma cristiano wawanakana ist'apxayänxa. Chiqpachansa, pastor uksupar, jupar arunt'arakta, uka Dios pagartwa, jupaxa wali sumapuniwa, parlxa, chiqpachansa, kunapachatixa aka misionaxa irptaskistu, ch'am katxartana, kusisit jikxat'astana, aka 2024nxa, ukhamaraki coro, ukha suma corosa, wali kusisitaw nanakax jikxat'asipti. Feliz año 2024. Dios pagarasmaw, aruntapxaraksmaw, taqpach comunidad jupanakaru. Nayax arunt'asiraktwa Jesucristona sutipxar Misión Buenas Nuevas. Feliz año nuevo, taqiniru. Pastor uksupar culto utjäna nanakamp chikt'ata. Chiqpachansa, wali nanakaxa, natakix wali kusisiña. Ukatxa, Misión Buenas Nuevas, jupanakampiwa parlt'awapta, pastor uksupar, akapacha uraqpacha muytaski qhispiyasiñ arunaka qhanañchasa. Tatit Jesucristoxa, Tatitun wilapawa, jiwasaru jaraqt'awayistu, ukhamaraki q'umacht'awayistu, wiñay jakaña churawarakistu. Ukwa Tatitu pastor uksupar parlaskäna, ukaxa nanakaxa Corea markata invitación katuqapxarakta, ukarus purt'apxaraktwa. Uka pastoraxa wali suma apnaqatapiniw Diosampixa aka uraqpachana. Uka Dios pagar Tatiturux. Ukhamaraki jupaxa 80 maranïkchisa, wali mä waynar uñtataw arunakxa qhanañcharaki. Wali ch'amani, wali jasaki, uka Tatitux juk'amp ch'amañchpan, juk'amp waytarakpana, juparuxa, aka uraqpachana qhanañchañapatak. Tatitun sirvañatak. Ukhamarakiw Tatitur mayta, pastor uksuparana, juk'ampi ch'amaniñapataki, Diosarus Dios pagararaktwa. Uka 2023anxa kunaymani utjawayi. Wal kunsa amthapt'atax, pastor? Kunatsa nayr jiskt'apkista? 2023anxa, walipini jiwasaxa katuqt'awaytanxa, uka suma waxt'äwinaka, uka campaña lurtan uka tuqinakana. Ukanxa perdón del pecado katuqt'araktanxa. Enero phaxsinxa katuqtanxa walja jaqinakawa. Ukasti wali chuymas ch'allxtarakïna. Ukatxa invit'atarakiyätanwa. Wali jach'a iglesianakana evangelio uksan qhanañcht'araktana, ukatxa waljanirakiw katuqt'apxäna, juchanakat p'amp'achayasipxarakïna. Janiw mä urukitix sarnaqktxa. Ukatxa evangelionakxa qhanañchaskakiwa taqi uraqpachansa. Taqi waljaniw oraciones lurapxaraki, jiwastaki, y Tatitun waxt'äwipasa, jiwasaruxa qhanañcht'ayaskarak, Dios pagara. Aka 2023 taqi kuna utjänxa, chiqasa, video tuqita uñt'arakiñäni. Febreronxa, coro infantil Sesori, jupanakawa primaria tuqina, primera, segunda promoción, ukhama utjäna coro taypin. Ukatxa wali sumapini jupanakax yatiqt'apxäna, yatichäwinaks ist'apxarakïna. Ukaxa, taqi chuymampi, ukatxa, jupanakaxa, wali suma chuymani tukt'apxäna, jupanakasti yaticht'atäpxarakïna. Jupanakasti seminario bíblico uksa tuqinakana, evangeliosa qhanañcht'atarakïnwa, ukatxa taqi jaqina chuymanakap ch'allxtayapxäna, unxtayapxarakïna. Tatituna yanapt'askäna, Tatituraki yatichaskäna. Juk'ampiwa taqi chiqanakana coro infantil sartarakina. Taqpacha América tuqinxa, taqi chiqanwa, jiwasaxa, pastor uksapar sararakïna, ukanxa, walja yaqha pastoranakas uka pachparakiw, ukan jikxatt'asipxäna. Chiqpacha thakhi sartañataki. Ukaxa, cristiano tuqinxa, a veces utjiwa kunayman lanktasiñanakasa, México tuqinxa, Pascua uksansa, kuna 4000 jaqinaka uksankarakïna, kimsaqallqu markanakarakiw mayar tukt'apxäna. Ukhamarakiwa, Comité de Guatemala ukampisa jikthaptapxarakiyätxa. Ukanxa katuqapxarakiyätwa juchat pampacht'ayasiña. Ukatxa pastor uksapar jupampi jikthapt'apxarakïna. Estados Unidos tuqin, Centroamérica, América taqi chiqanakana. Jichha jutkan uka maranxa kunjamänisa. Uksanxa, Phuchhan uksanaw lurasiwana seminario. Ukatxa, ukanxa parlapxarakïnwa, kuntixa pastor uksapar lurkäna ukanakata. Ukatxa, taqi markachirinakaruwa yaticht'atäskäna. Extranjeronxa markanakana punkupax jist'artänwa evangelio mantañapataki. Ukaxa, wali p'iqinakawa nayrar sartayapkixa, jall ukanakarakiwa, ukanakan jikxatt'asipxäna. Ukhamaraki aka uraqpachana cristianonakawa ist'askarakïna. Seminario bíblico uksa tuqinxa. Ukatxa, jiwasaxa wali suma yaticht'at lugaranakwa jikxatt'asirakiyätanxa. Ukaxa, muntpachana taqimpiwa jikthaptapxäna mayar tukt'asina. Aka uraqpachana walja, walja estudiantenakawa jikxatt'asipxäna Tatitun arunakapa yatiqañatakixa. 60 liderenakaw ukan jikxatasipxäna. 120.000 personanakarakiw jikxatt'asipxarakïna Israel markanxa. Ukatxa, ukhamarakiwa, taqi chakanakana, ukana jutapxäna, yatichapxäna, nanakasti wali kustaw jikxatasipxarakiyäta. Ukaxa viceministro de la Educación jupas ukankarakïnwa. Ukatxa jupanakaxa mä calificación uskt'apxäna, wali askiwa aka yatichäwixa sasina. Ukatxa juchat p'amp'achayasiña, ukxa yatiqapxäna, ukatsti mä comunionaw utjarakïna taqi maynimpisa. Aka campamento mundialaxa, ukhamaw nayraqatar sarantaski. Marzo paski uka phaxsinxa, pastor Uxuparxa, Congo uksa tuqinxa, África tuqinxa, ukatxa visit'askänwa, Congo, uka centro, uka África tuqinaw jikxatt'asi, Congo ukaxa. Kunjamsa mä markaruxa, taqi jaqinakaruxa, trukakipsnaxa, ukxata parlapxäna. Uka lideranakampi, pastoranakampi, ukatxa, taqi mayniwa mä comunión lurapxäna pastor Uxupar jupampi. Waranqa, waranqa jaqinakawa ist'apxarakïna. Jichhaxa mä ceremonia lurapxäna fundaciona ukhama. Ukhamarakiwa, waljanirakiwa, culturas purt'anipxäna. Ukatxa África markanxa, ukhamaw trukakiptaski arunak ist'asaxa. Uka intelecto ukanawa jupanakaxa, wali suma wakt'ayat jaqinaka tukusipkaraki. Colombia, Argentina, Brasil, Panamá, uksa tuqinakanxa, Sudamérica uksanxa, pusi markarakiwa, mayacha punkunakxa ist'art'awayaraki Misión Buenas Nuevas jupanakaruxa. Ukhamarakiwa Argentina tuqinsa. Ukaxa Comité Educativo Colombia markansa. Ukatxa wali suma, ukatxa jupanakasti aruskipt'apxarakiwa, intelecto uka arunakata yatiqt'añatakixa. Ukatxa parlarakiwa, mä formación, mä jaqinakaru, wali suma yatichuña ukanak tuqitxa. Uka iglesia Panamá uksa tuqinxa, evento Corogracia, ukansa jikxatt'asiskarakïna. Ukhamarakiwa Brasil markansa. Tatitun arunakapxa iyawsañ tuqita yaticht'askäna. Kunapachatixa aka evangelioxa, aka uraqpachana qhanañchatäñapataki. Ukatxa, utjiwa mä uñtäwi, kawkhakamasa purt'añäni ukxa. Sudáfrica uksa tuqinsa uka pachparaki. Ukatxa, pastor Uxupar maymaraxa, janiw Sudáfrica uksa tuqinakxa. Bostana, Sudáfrica, Mozambique, Zimbabue, Melocho, Angola, taqi, taqi uka markanaka. Reyes, presidentes, ministros, wali, jupanakaxa kusisitaw pastor Uxuparu katuqt'asipkarakïnxa. En Malawi uksa tuqinsa uka pachparaki, wali jach'a uta iglesia lurasipkarakïn jupanakaxa. Wali musparkañänwa ukanak uñjasaxa. Prensampisa ukhamarakiwa, jupax jikisïna. Formación intelecto ukaraki wakt'ayäna aka uksa markanakana, ukatxa, pastor Uxupar juparusa waliraki invitacionakax purintanïna, uksa tuqinakaru purt'añapataki. Jichhaxa wali jank'akiw nanakax suyt'asipkta wali kusisita. Socorro Graciaxa, ukatxa 10 jach'a markanakaru purintaskänxa, 15 jach'a markanakaru. Ukatxa taqi qawqhanitix ukan jikxatt'asipkän, ukanakax wali kusisitaw ist'apxäna. Ukatxa, juk'at juk'ataw juk'ampi waljapti jaqinakaxa. Empresanakata yanapt'askäna, cultura, Ministerio de Cultura uksan ukat yanapt'asipkarakïnxa. Walpina, wali jupanakaxa, wali Dios pagarasarakiw jupanakax yanapt'apxäna. Ukatxa entrevista ukanakaras purt'apxäna. Mä evento utjäna, wali suma kusisitaw jupanakaxa presentacionanaks lurapxarakïna. Ukatxa jichhaxa juk'ampi jaqinakar markanakaru purt'arakïna jichha maraxa. Pastor Oxopar, maymaraxa suxta markanakanwa Pacífico uksa tuqinxa. Pastor Oxopar, vicepresidente, primer ministro, ukanakampiwa jikthaptäna. Ukatxa, kunjamsa jiwasax intelecto uksa tuqita jaqinakarux yatichsna, ukanaka, uka markanakanxa, parlakipanxa, taqi jaqinakampixa. Ukatxa, secretariompisa ukhamaraki wakt'ayapxäna. Ukatxa, walja lideranakawa, pastor Oxopar, jupampis jikthaptapxarakïna. Walja lideranakawa uksanxa utjarakïna. Ukatxa, kunaratixa visita utjkäna pastor Oxopar, uksa markanakaruxa seminario bíblico wakt'ayapxäna jupanakaxa. Ukatxa, qhispiyasiñ katuqañataki. Ukatxa, trukakiptañataki taqi mayniru. Ukatxa arknaqaña utjäna, evangeliorux walipuniw arknaqapxänxa, uka taypinpachwa arunakaxa qhanañchataskäna. Año Nuevo uksa tuqinxa, culto utjäna CLF. Ukhamarakiwa India tuqinxa, entrevistanakas utjarakïna. Waranqa waranqa jaqinakaraki ukankäna, pataka waranqa jaqinaka. Mä waranqa millonanakawa ukankäna. Ukanxa mä retiro utjäna, wali walt'atanakapiniw ukankapxäna. Ukhamaraki, ukan eterna redención, wiñay jakaña katuqañatak uka qhanañchaskänxa, uka waranqa waranqa jaqinakaru. Evangelioxa qhanañchasiski taqi chiqanakanxa. Kun wali mayjch'amakjamaskpasaya, juk'ampiwa k'ajtarakixa. Arunakaxa walipuniw k'ajti taqi chiq markanakansa. Uka Fundación Internacional de Jóvenes, Medio Ambiente de Aguas, Ukampisti wali jilaruw sartaski. Waljanipuniwa ukarux tantacht'asip jikisipxaraki. Ukanawa virtual tuqina, ukhamaraki presencial tuqin saykxatt'asipxäna. Medio ambiente uksa tuqina. Ukatawa cementerio de trenes uksa tuqinakawa utjäna mä trabajo pistapiña. Ukanakan jikxatasipkän ukanakasti wali sumapini jikxatt'asipxäna. IYF uksa tuqinxa. Ukatxa, khitinakatixa radionakaxa evangeliompi mayacht'aski, Cristo TV ukampixa, nayraqat evangelioxa purt'aski utjäwinakaru. Ukhamaraki entrevistasa utjaraki, jikthaptasa Misión Buenas, ukhamaraki internacional uksa tuqinsa. Uka transmisionasti taqi chiqanakan lurt'asirakixa. Casa de Retiro, San Isidro, Caranavi uksa tuqinxa mayar tukt'awapxixa. Iglesia Buenas Nuevas, Caranavi, mä campamento de casados irpasiwarakixa, municipio Caranavi uksana. 150 jaqinakaw ukankarakïnxa. Casadonakasti mayarukiw tukt'apxarakïnxa. Ukhamaraki Retiro Nacional Santa Cruz tuqinxa, hermanos de Bolivia, jupanakaxa Retiro Nacional mayar tukt'apxäna. Ukatxa 6 a 9 de julio, ukanaw jikthaptxänxa. 100 jilawa jaqinakax ukan jikxatt'asipxäna. Ukatxa, nanakaruxa, waliw yatichupxitänxa, kunjamasa chuyma manqha uñantaspa Diosaxa ukxa. Ukaxa Pastor Lim Chum jupaw Bolivia markaru purt'aniwaraki. Campamento Mundial 2000 phuqhaskänxa, Bolivia markanxa, ukaru purin IYF, ukaw jikintir Corea del Sur, jupanakaw purt'anipxäna, yatichäwinaka uñacht'ayañataki. Ukhamarakiwa delegado presidencial, ukaxa doctor Martín, juparakiw ukan jikxatt'asïna. Ukaxa culto especial utjarakïna Santa Cruz markansa. Campamento de jóvenes y adolescentes. Supervivencia, campamento utjarakïnwa. Fundación de Internacional, campamento, waynanakaxa, uksa tuqin jupanakaxa, abril phaxsina, chuymanakap uskt'apxäna, ukhamata uka campamento luraña. Ukatxa 100 jilpach jaqinaka ukan jikxatt'asipxäna. Pastor Jung Park, Jung Cook Park, juparakiw mä jach'a bendición apanïna Bolivia markataki. Campamento Mundial 2 del 2025 ukataki. Campaña evangelística ukarakiwa art'ataskäna Tatitun arunakapxa. Mä 400 jila jaqinakaw ukankarakïnxa. Kawkhantixa 200 jaqinaka ukankänxa cárcel de San Pedro uksa tuqinxa. Uka Sucre uksa tuqina 2025 uksa tuqin apasiskarakini. Ukaxa wali suma, John Cook Park jupawa jikxatt'asïna. Ukhamaraki Jun Yucho, ukaxa wali sumapuniwa, Jun Yucho, iski ukanxa campaña apasiskänxa, febrero phaxsina, wali sumapuniwa, walja jaqinakaw ukan jikxatt'asïna, Altupata markanxa, justusti, iyawsaw tuqiw jakani ukampi. 200 Universidad Liderazgo Pastoral uksana. Uksanxa Penitenciario San Pedro uksa tuqinakanxa 150 jaqinakaw katuqapxänxa. Graduaciona utjarakinxa Bolivia markan. Ukaxa, ukax cárcel taypinakana, ukanaw jikxatt'asïna. Buenas Nuevas, uka ministerio iglesia jupa uksanxa, taqi kuna ukanak luraskäna. Mä ceremonia utjäna. Teología, educación de desarrollo intelectual, jall ukhamawa jupanakaxa mä presentación lurapxäna. 125, Orurunxa 14, Trinidad 10, Tarijanx 10, ukatxa 160, régimen penitenciario uksa tuqinakanxa sapa departamentona. Uka lanzamiento de acuerdo, ukhamaraki 2025 Sucrenawa sede culto de jóvenes, ukaxa mundial uksan utjani Sucre markana. Casa Libertad uksa tuqina, 1 de diciembre, Fundación de Jóvenes uksanxa. Y nacional ukhamarakiwa mä jikisiña utjani, waynakamaki taqi mayni tantacht'asipxän, 15, 18, 2025 marana. Ukham, ukanak uñjasaxa, nanakaxa Dios pagaruptwa, Diosaru ukhamarakiw chuymanakxas ch'allxtapxitu ukanak uñjasaxa, y muspharapxaraktwa. Wali juk'amp jach'anaka utji, ukat aka horasanxa, Coro Gracia, Coro Gracia jupanakarakiwa ist'ayapxarakistani. Take a cup, O kindness, yet for auld lang syne. 새해 복 많이 받으세요. Muchas gracias en esta hora a nosotros. Al lado se encuentra el pastor Yongguk Park, el pastor Park Yong-jun de Incheon, el pastor de Busan, pastor Kim Ki-sung, como también Lee Su-yeon, Shin Sung-wan del coro Gracias se encuentra con nosotros. En el 2023, despidiendo este año, hemos tenido muchas cosas que agradecer a las personas que están aquí adelante. Ustedes también tendrán muchas curiosidades. También al pastor Yongguk Park, que está al lado. Participando al CLF de Atlanta, estuve muy contento. Ha habido tanta manifestación del Evangelio en Estados Unidos. Quisiera presentarle a ustedes. Quisiera que nos cuente cómo están. Soy pastor Yongguk Park de Nueva York. Hace un momento, como el pastor dijo, está la imagen y semejanza de Dios en medio de nosotros, como también los cuatro amigos, cuando habían llevado al enfermo ante Jesús, había dicho que tenía que perforar el techo. Esperaba para que Jesús le cure, y Jesús le curó. Jesús está esperando para ayudarnos, pero no podemos dar los pasos. Y ante la situación muchas veces nos echamos nosotros. Pero el pastor nos dijo para que realicemos el CLF. Al comienzo sentíamos mucho peso, pero en verdad Jesús estaba esperando al paralítico como ellos. Solamente esperaba que demos los pasos. Aunque sentíamos el peso cuando dábamos los pasos, Dios nos dio mucha bendición. Y también nos puso a muchos pastores junto con nosotros. Muchos pastores dijeron: "Yo soy justo, yo soy perfecto, ahora no hace falta que sufra por el pecado, yo soy libre del pecado". Y se han renovado, se han renovado en medio de la palabra. El ministerio de ellos se ha renovado. En abril, el Campamento Mundial CLF lo hemos hecho en Atlanta. Muchísimos pastores han venido a participar. Oyendo el evangelio, el pastor se han puesto contentos, han cambiado y hemos pasado un momento de gracia con estos pastores y nosotros. Estamos realizando la obra de cambiar a Estados Unidos con el evangelio. Muchas gracias. En el CLF de Estados Unidos, pastores de grandes iglesias, muchos pastores de denominaciones han venido. ¿Cómo están reaccionando ellos? Sentimos vergüenza por decir esto, pero al comienzo teníamos mucho peso, no podíamos acercarnos. El pastor terminó el viaje de Sudamérica y dijo: "Ustedes hacen lo que pueden, no hacen cosas que no pueden, y es por eso que el Señor no le puede ayudar". Y cambiamos de parecer, y a pastores de grandes iglesias, presidentes de grandes iglesias, a esas iglesias se le llama mega iglesia. No nos imaginamos, pero ellos, al contrario, realmente reaccionaron muy bien. El evangelio que anuncian, ¿qué clase de evangelio es? Y cuando le contábamos sobre nuestro evangelio, "Ah, qué bueno el evangelio que anuncian". Y uno a uno venían a la reunión. Algo tan bueno que nos ocurrió fue, tenemos el Campamento Mundial de Corea. Corea es como la iglesia madre. Cuando tenemos carencia, siempre nos apoya la iglesia de Corea. Cuando llevamos a los pastores al Campamento Mundial de Corea, desde que llegamos, ellos dicen: "Wow", y reciben la salvación. Y ellos regresan. Ellos, pastores que van a Corea para recibir la salvación, al momento que regresan, dicen en cómo le puedo ayudar, cómo podemos trabajar juntos. Así cambian. Pastores de grandes iglesias, presidentes de escuelas teológicas han recibido la salvación y están trabajando con nosotros. En abril, en el CLF de Atlanta, hemos elegido ocho personas y fueron erigidos como asesores del CLF. Ellos decían que era un honor. ¿Cómo me han permitido esto tan precioso a mí? Y juntamente están anunciando el evangelio. 목사님, 올해는 그 한국의 La cantata coreana no ha sido tan bueno, pastor. También queremos preguntar al coro cómo ha sido la cantata. La cantata del coro. ¿Qué ocurrió? Nosotros pedimos la visa del coro a Estados Unidos para la cantata que comúnmente solemos realizar. La Embajada de Estados Unidos no nos permitió la visa. Nosotros no hacemos nada ilegal, todo lo hacemos de manera muy normal, pero la embajada no nos dio y no tenemos nada que decir. Y por esa razón, el coro, realizando el coro, hemos realizado muchos eventos en Corea y hemos sentido agradecimiento en la campaña de Corea. En medio de todas las campañas que hemos realizado, creo que este año fue el mejor. Como un retiro nos reunimos y fuimos a cada interior para realizar la campaña, especialmente Seúl, Busan. Ha habido manifestaciones maravillosas. Dios mediante nosotros obrará y sentimos agradecimiento. Señores, ahora, yo no sé muy bien, hace un mes que recibí la salvación. No digan eso. Con poder Dios trabaja en ustedes y todo poder, toda condición ha reunido en ustedes. Ahora, abran la boca y digan: "Soy justo. Yo soy muy especialista. ¿Quieres saber cómo eres justo? Mi pastor es especialista". Al comienzo dijeron que yo era una secta porque decía que era justo, pero muchos están hablando conmigo. El mundo entero oyendo este evangelio recibirá la salvación y con toda convicción creemos en ello. A ver, queremos que el coro nos cuente. ¿Verdad que el coro no pudo venir por la visa? ¿Cómo están? Soy la hermana Seon Lee del coro. Nosotros en cada año realizábamos el tour de la cantata en Estados Unidos, pero tuvimos la dificultad de la visa. Y qué pena, el coro no ha podido venir a Estados Unidos y sentimos una gran pena. Pero el pastor vino y dijo: "Dios nos dice para que podamos realizar la cantata en Corea libremente". Y todo lo que no hemos podido hacer en Estados Unidos parecía que nos permitió hacerlo en Corea. Durante más de un mes en Corea, hemos realizado en 46 ocasiones la cantata. Muchísima gente vino y hemos podido ver cómo el Señor nos ayuda, especialmente en lugares como Busan. En cinco ocasiones hemos realizado la cantata durante 5 días en nueve ocasiones. Se han llenado el lugar y en cada evento muchísima gente fue enviada y mediante la cantata también ellos se conmovieron, así regresaron. Entre ellos, hemos estado muy agradecidos porque en la cantata de esta ocasión, fuertemente el pastor nos anunció el evangelio como si fuese una campaña evangelística. Nosotros, cuando el pastor nos anunciaba la palabra, nosotros siempre preparamos el tercer escenario y al oír la palabra se conmueve nuestro corazón. Alce la mano a los que obtuvieron el perdón del pecado. Todos alzamos la mano, todos dijimos amén. Y realmente nos conmovimos en el corazón. Mediante esta cantata, mucha gente ha podido recibir la salvación. La cantata es el evangelio. Dios ha cumplido su palabra. Hemos podido expectar ello y sentimos agradecimiento. Pastor Park, cuéntenos más. Nueva York ha cambiado, Estados Unidos ha cambiado, ¿verdad? Nuevas iglesias se están erigiendo, ¿verdad? ¿Cuántas iglesias tiene Estados Unidos? Tenemos como 60 iglesias en todo Estados Unidos. Cuéntenos. Verdaderamente, largo tiempo, en medio de nosotros estábamos encerrados, pero Dios nos ha permitido muchas cosas. Una vez el pastor vino, hey, en Estados Unidos, a ver, todos compren iglesias y hagan que muchos vengan a la iglesia. Nosotros, en realidad, como ustedes bien saben, no teníamos la situación para poder comprar una iglesia. Pero qué increíble. La situación no era lo que trabajaba, la palabra trabajaba. Y la palabra del siervo trabajaba. Dentro de esa palabra había poder, estaba la vida. La situación no era el poder, no era la vida. Dios, en medio de que decía ello, para poder comprar el salón de culto nos abrió las puertas. Taki mä salón, uka Diosaxa punkunak ist'aräna. Ukaxa sapa iglesianwa campamento coreano ukax apasiskäna. No, jani jupanakaxa indio sata ukäkiti, jan ukhaxa nativonakan jupanakaxa. Nanaka uñjataxa, ukat jupanakaxa wali jan walt'añanakan qamapxäna. Ukatxa nativonkirinakaruxa, ukhamarakiw evangelioxa yatichitaskäna. Diosasti punkunak ist'aräna. Ukhamarakiwa, intelecto, ukaxa wakt'ayañatakixa Diosaxa punkunak ist'arän, thaksa wakicht'arakïna. Ukhamaraki mä, wali mä jathikaspas ukhamän nanakatakixa. Ukatxa ch'ama katxatapxarakiyäta. Janiraki jaqinak ukhamsa amuyt'apkänti. CLF ukasti evangelio taypina. Diosaxa ch'ama churipxitana ukan irnaqañataki. Mara jutki ukaxa. Nanakaxa walipuni chuymanakxan suyt'aptxa. Ukat janiwa cantata ukxa lurañ puydipkayäti. Colerasipta, kunas jupax ukham luri, aka ukhamarak. Ukatxa mara jutkan ukaxa, Estados Unidot jutani. Pastorax jutiw akawjaru. Pataka chiqanakana. Ukatxa pastorax sano pataka, ukhamaxa, ukhamaniw sapxayätwa. Evangelio qhanañchañataki Tatituxa. Ukaxa siervona chuymapawa wali suma katuqi, ukatjama ukhama sartataski. Chuymapansti walipuniw katuqt'apxaraki evangelio arunakxa. Ukatxa Tatituxa, ukhamarakiw katuqt'aniwa evangelio arunaksa. Estados Unidos markan tuqinsa. Chiqpachansa. Janiw nanakana luratäkiti, nanakataki, wali retironak uñjta Corea markana. Janiw kunatixa ukham jasaki ukäki kunanakasa jan utjkit ukhamäkit jan ukasti. Ukatxa mä ascensorax dueñotak, mä ascensor jiwastak, jall ukhama, ¿no? Dueñositanwa, si walikiwa, Dios pagara sayätnaxa. Utaxakaspas ukhama, Diosax ukhamanak wakt'ayaskäna. Wali muspkañawa aka retiroxa. Diosax jiwasanakaruxa mä retiro utäkaspas ukham churarakistuxa. Uka retiro Dallas ukhamarakiw nanakax wali jat katxarapxayät ukxa. Pasajes utjäna, entradasti ukham sapxayätwa. Ukatxa aka lugar jutasaxa, naxa jani Estados Unidokikiti, aka uraqpachanwa, ukham, a veces leyenakax jani sumxa, a veces sartay munkarakstuti. Ukatxa, kunapachat cocinarxa, janjamaki dueñoktanti amuyataxa. Jiwasarux amuyt'arakistuwa, pasillonakana, jall ukhama. Ukatxa, dormitorionaks wali jilpacha precioraki churarakistu. Ukatxa medio de transporte janichi utjkaspa jall ukhama. Corea markat akaru, región Texas uksa tuqinxa, uka Dallas uksa tuqinsa, ukhamaraki Houston, Memphis uksa tuqinaka. Ukatxa pastornakxa invitt'atawa. Arunaka ist'apxañapataki. Ukatxa Corea markana utjki ukanaka. Musparañawa. Ukatxa wali suma lurtan. Kunapachati uka retironak lurktan ukaxa. Jutasa, sarasa, ukat wal Dios pagartan jiwasaxa, uka edificionak lurt'añataki. Ukatxa faltaskiwa todavía comodidad, janiw wali sum utjkiti. Estados Unidos tuqinxa. Ukat qhispiyasiñ jupax katuqasina, CLF uksa tuqinsa ukhamaraki. Uka jiwastakisti mä askirakiwa. Ukatxa taypi ukhankarakiwa. Ukatxa Nueva York sarañas, jan sarañas, janiw ukaxa amuyt'atan todavía. Ukatxa nayaxa tardekiw sart, pero nayraqataw nax puritäta. Diosasti taqikuna wakt'ayaskäna. Ukhamaraki aka hotelarus Tatituxa wakt'ayaraki jiwasan akan parlakipt'asiñataki. Ukataw Dios pagarta. Kunjamasiptasa. 2023 pasakiptasktan. Pastoramp sarnaqasina. Kunjamatix Tatitux lurkixa, musparkañawa. Chiqpachansa. Kunapachatix uñjtanxa, ukaxa pusi leprosonakxa. Ukatxa taqikunas jiwañakïnwa. Aka leproso tuqisti Tatitun arunakapawa. Kunjamasa phuqhasi ukaxa. 2023 phuqhasiskixa Diosaxa. Jaqinakaruxa, walipuniwa, wakicht'askäna evangelionaka, jupanakaxa parlañataki aka 2023 uksa tuqinxa. Aka maraxa ña tukusxiwa. Ukaxa Tatitun qullanajayap tuqi unxtasi taqi chiqansa. África tuqinakansa Diosaxa walipuniw unxtasïna, Estados Unidos tuqinsa ukhamaraki. Ukaxa 46 markanaka saraskayätan. Cantatanaka utjäna, ukatxa arunak ist'iris sarapxaraki. Mä campañanwa cantata jupa cantt'irinakampixa. Aka uraqpachana, ukatxa, Ukatxa pusi leprosonakjamaskänwa Diosaxa, arunakxa phuqhiwa. Chiqpachansa, arunakaxa. Ukatxa Tatitun jach'a qhapaqapawa wakt'ayasiskäna, ukasti unxtasiskarakïna. Kunapachatixa kay jupamp sartan ukaxa, ukax taqi kunsa pasakiptawaraktan uka tiemponakanxa. Janiwa nayax akhar qunt'añaxax waktakaspänti. Ukat jumanakaxa kusisitäpxtawa. Nayasti Dios pagararaktwa Diosaru. Ukat akawjarusa purt'ayanirakitu. Chiqpachansa Corea markanxa jichhürunakanxa estudiante waynanakaxa, jupanakaxa wali wakicht'ayasipxaraki, kunjamsa yatichäwinakxa lursnaxa, ukatxa walipuniwa estudiatänxa, ukaxa libro thapkistu ukaraki wali parlatan. Formación intelecto sapxänwa. Coreana gobiernopasti, uka gobierno utjkistu ukaxa, ukhamarak ukatxa yatichañäniwa, wali suma amuyt'äwinaka taqi chiqanakana. Ukatxa mayja yatichasaxa, ukatxa libronaksa igualxa ganancianak utjchini sasina. Coreanonakaxa walja allchini libronaka sasina. Ukatxa aka lup'iwinakasaxa, wali suma, ukatxa mä escuela librokaspas jall ukhamakiwa trukakipapxäna. Ukatxa akax trukakiptawaya, ukatxa Corea markankirinakaxa, jichhasti taqi jaqinakxaru. Kunapachatixa uka libronak liyt'apki ukaxa, ukatxa Tatituna Jesucristona arunakap ist'apxi. Ukata wal Dios pagarta Tatitur. Ukatxa wali suma qillqañanakaw nax mawk'it yatirakiyäta. Ukatawa libronakxa jikxatapta. Corea markan departamentoxa. Ukatxa uka libro tuqiw yaticht'asipkayäta Dios pagara. Pastor King Kenson, juparakiw arst'ani. Maymaraxa, chiqpachansa. Jiwasarux taqi kun yaticht'istan. Nayaxa Tatiturux wali arktarakiyäta. Muntpachana, presidentes, reyes, nampi jikthaptapxayät. Pastoras ukhamaraki jikthaptäna. Ukatxa Levítico 4 ukataw sinti qhanañcht'askarakïna. Ukatxa nayax amthapista, amtas taqikuna, kuntï Centro África uksa tuqi presidentexa. Kunapachatixa mä audiencia pastoramp katuqkän ukaxa, parlamentarionak audiencia rey uksankirisa. Ukatxa presidentex taypiru qunt'asïna. Ukataw Levítico 4 jupanx ist'än uka reyxa. Ukatxa ampara luqtäna. Ukatxa taqiniw ampar aytapxäna. Qhipurusti. Ukatxa presidentexa mä uraqi churapxitäna, construiñataki. Ukatxa Levítico 4 pastorax predicarakïna. Ukatxa machaqa presidente ukaxa, ukatxa wali kusisitänwa. Ukat Corea markat purinki, ukanaka taqiruw manq'aña jupaxa churarakïna. Ukatawa wali suma qhispisi utjäna. Ukatxa pastorax avionar makhatañatak teléfono tuqi jawsäna, pastor, markaxnxa, jumaxa qhanañchta ukax janiw uka kipka utjkiti. Uka Centroafricano uksa tuqinxa. Ukat jutamay pastor, ukaxa mä suyt'äwi utjañapataki qhanañcht'apxitay, jutakimaya sapxänwa. Janir ak paskipanxa, nanakaxa, wali kusisitaw jikxatapxayäta. Hermano del coro, Simpson, corota arst'araki. Kunjamasipktasa? Wali sumaxay arunakapaxa. Nayas ukhamaraki. Cantata Navidad tuqinxa, Diosaxa. Ukatxa wali Diosax kusisixa cantata tuqitxa evangelio qhanañchataskarak uksa tuqisa. Ukaxa wali Dios pagarapta, chuymanakxax wali kusisitawa. Kunapachatix evangelio qhanañchi pastoraxa. Ukat jupanakaxa wali ch'amampiwa Tatituna arunakapax qhanañchataskäna. Ukhamarakiw mä campañjamaw coroxa jikxatasirakïna. Walja jaqinakaw qhispiyasiñ katuqapxäna. Wali ch'amampi, kunjamasa evangelioxa yaticht'asiski. Pantalla tuqinwa versículonakax uñstanirakïna. Ukaxa ukhamänwa, chiqarakïnwa. Kunapachatixa cantat qalltaptxa, ukaxa promesax utjänwa, akaxa taqikuna kutikipstanini, aka Corea markana, y ukhampuniw lurasiwaraki. Uka cantatampixa, ukatxa taqikunapiniwa chiqasa kutikipstanini. Ukata wali kusisitapta. Nanakaxa walipuniw Dios pagarapta, Dios pagara. Ukaxa corona wali mä jan walt'äwipi utjawarakixa. Kunasa uka jan walt'äwixa. Ukatxa lup'iskarakiyät. Ukatxa jan ist'kani sasa sayät. Ukat natakixa kunas ch'amäni sayätu. Ukaxa jani saya lup'ipkayätxa, jani utjkit jan walt'añaxa. Nanakax kusisitaptwa, wali Dios pagarapxarakta, nanakax yatiqapxarakta, katuqapxarakta. Janjamakiwa nayaxa ukaruxa sañ puedkti arsuñxa. Walja eventonakawa lurapta. Ukat awisax arunakasanis kusäkchi, arsutanakaxa, inas jan walt'chi. Ukatxa, akas may, janiw parlañ purxayat chhakt'itänwa. Ukat sapax cantañaxakïnwa. Ajá, sañ muna, arunak wali suma munapxayät cantaña. Kunjams jichhax luraxa. Ukat wali llakt'ata jikxatsiyäta, campaña apkasaxa. Uka eventon jikxatt'asaxa. Ukatxa Tatituw arunakxa naruxa parlt'aytäna wali suma. Taqikuna Tatituxa yanapt'itäna taqi kastana. Ukat jiwasaxa Tatituna khuyapayasiñs yanapapsa katuqapxaraktwa. Ukhamawa evangelioxa qhanañcht'ataski taqi markanakana. Walja, wal irnaqawapxaraki, walja jilanak kullakanakasa. Trabajaskakiñäni, Ukat Diosasti trabajiskarakiw jumanak tuqisa. Ukatxa aka mundo uraqpachan wal uñtaskarakist jiwasaruxa. Ukatxa muspharapt nanakaxa. Ukatsti wali jak'an jak'ani. Ukatxa ch'amacht'asiraktan evangelio arunakxa. Ukatxa katuqapxiwa juchat qhispiyasiña, p'amp'achayasiñxa. Ukatxa Año Nuevotxa, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Wali kusisitapxarakiw jupanakaxa. Diosaxa, aka misión tuqixa, aka marax pasakiptawayiwa. Enerowa, jichhasti pasakiptawaxaraktanwa. Ukatxa walipuniw katuqawaraktan waxt'äwinaksa. Ukaxa noviembre phaxsinxa, uka India tuqina taqi chhaqwa muytayätanxa evangelio yatichisaxa. Ukatxa uñjtanwa, chuymanakapxa wal jist'ararakïnxa. Ukatxa nanakax wali kusti jikxatt'asipxaraktxa. Jichhaxa nayaxa 1944 ukhan yurirïtwa. 80 maranïtwa. Yaqha iglesianakanxa, 70, 75. Jubilaciona yaqhipanakax suyt'asipkaraki. Pero janiw aka iglesian utjkiti jubilacionaxa. Nax 80 markanixtu. Ukat janiw khitis nayrux suyt'am sirsi utjkarakiti. Arunakxa qhanachatakiskiw. Aka qawqha maranak pasawaykixa, muntpachanwa qhispiyasiñxa katuqapxarakixa. Nayraqat qalltanxa, nayax jisk'atpachxa, nayax iglesiaru sarayätxa, ukatxa yaqha utanakaru sarañataki, nayaxa mandarinanaka lunthatasiyäta, ukatxa wali napacha juchanchasirakiyäta, ukatxa ukaxa walipuniw nayarux mayjt'aytäna. Ukatxa Levítico 4 liyt'asinxa, ukatxa jiwasaxa kunjamatsa arrepientisna juchanakasatxa jall ukxa. Ukatxa Levítico 4 liyt'ayäta. Wali muspkañänwa Levítico 4. Ukat kunjamsa juchanakxa p'amp'achayasna jall uka. Ukatxa taqpacha aka congregacionpachawa juchar puripxäna, tribun jefenakapaw puripxäna, taqi jaqiwa luräna juchanakxa. Ukatxa pusi jaqixa wali sumänwa. Kunjamsa, ukatxa pastoraxa, nayaxa wal kutiwa parlawayta, juchat qhispiyasiñatxa. Ukatxa Tatituru perdón mayirakiyät jall ukhama. Ukata Levítico qillqatan katjtxa, Tatitu Jesusanxa, Tatitu na wilapamp tuqiwa, nayaxa q'umachat uñjasiwaytxa. Ukata wal nayaxa amuyt'ayäta, ukatxa nayaxa wal kusisirakiyäta. Ukat Oxxo sitänwa. Ukatxa kunapachatix mä quqaxa puqukipki ukhaxa, pastoranak juchanïpta sapxixaya. Ukat jumax sistawa, janiw nayax juchanïkti sistawa, janiw ukax ukhamjamäkaspati sitänwa. Ukat juchanakxa p'amp'achatänwa. Ukatxa liyt'ayätwa, Biblia mayamp mayamp liyikipayäta, Levítico 4 ukawjitanxa, kunjama sacerdotexa, kunjamatixa tribuxa juchar purt'äna ukanaka, markas ukhamaraki. Ukatxa, Ukhamawa ukanxa, Judá markaxa, juchamaxa hierro cincelampi qillqantatawa, diamante puntampi qillqantatawa, qala chuymamxaruxa, altaranakana, waxranakaparusa, jall ukham sasaw sänxa. Kunapachatixa mä pastorax ukham six jani ampar luqxatkaspat, jall ukham amuyarakiyätnaxa. Taqi kunasa, mayar tukt'atakiwa arunakaxa ukhanakana. Ukaxa, uka Machiq Testamentonxa, Tatit Jesusaxa, Juan Bautistamp jikiski ukaxa. Kunatsa jumax nayar jutta sasa. Ukat Jesusax sänwa. Ukhamax jiwasaxa phuqhañasawa kuntï Diosax siskiw uka. Ukat Juan Bautistaxa, Tatituru, Jesucristur ampar luqxatäna. Ukatxa, akapacha jaqinakan juchapaxa pasakiptawänwa Tatit Jesusxaru. Ukat mayamp Biblia uñakiptan ukaxa, ukat Jesusaxa viajki ukaxa, akax uñtapxam akawa Diosan Corderopaxa, akapachan juchapa q'umachirixa, sasaw säna. Ukata wali sutjasipxäna. Tatit Jesusxaruwa pasawayxatän juchanakaxa. Tatit Jesusaxa cruzana jupaxa t'aqhisiwayäna jiwasan juchanakas layku. Uñtapxam akawa Diosan Corderopaxa akapacharu juchap q'umachirixa sasin. Ukatawa Tatituxa ch'akatatäna jiwasan juchanakas layku. Uka jupaxa crucificat uñjasiwaya juchanakas layku. Ukapachawa. Ukax 14 maranjamayätwa. Uküruxa, mä iglesiawa. Ukatxa corona nanakax yatiqasipkayäta. Ukataw arsuyäta, kunjamas juchat p'amp'achayasna ukxa. Nayaxa. Ukat nanxa juchanïtwa, taqi mayniw sapxäna. Nayax ukhamaraki, nayax ukhamaraki sasina. Ukatxa pastorax sänwa. Ukaxa wali q'añuwa, uka juchanakaxa sasinaw pastorax säna. Ukatxa ukham ist'asax nax parlkayät, ukatxa taqiniw jitiqtawaxapxitäna. Ukat juchanakasaxa p'amp'achatätänawa sawayätwa. Juchaxax q'umachatawa sayätwa. Ukatsti. Ukhamaw misionaxa wakt'awayxäna, escuela misionera lurt'apxarakiyäta. Servicio militar, evangelio predicasaxa. Kullak Kimeon jupaxa ukhanwa jakarakïna. Uka internado universidad tuqinxa qhispiyasiñ katuqatayna. Ukatawa uka internado tuqinxa janiw jichhax yatxti kunjamanksi ukxa. Uka awkipaxa mä ancianonwa, ukat nayru ukt'ayapxitänwa mä expositor ukhama. Nayaxa jichhaw militarxa tukuyasinkta sayätwa. Ukatxa wali mirq'isiniw sarta, ukatxa casarasitänaw. Ukatxa machaqa jupas trajinïnwa. Ukat campaña lurañatakixa. Ukat wali suma trajinakan uskt'atänwa. Ukat kuna habitacionar purit, trukakipasiñän. Jani isikunakis, janiw isix predickaniti, sasaw sayäta. Ukat jupaxa trukakipañäniya sasaw sayäta. Wali jach'arakïnwa uka trajexa. Cuerpos ukhamaraki, ukat jupa nan isixa juparux janiw mantañ puedkänti. Wali sumarakïnwa campañaxa. Ancianonakampachaw juchanakats p'amp'achayasirakïna. Ukatxa, juk'at uk'atxa. Ukat Powun uksa tuqinxa parlakipasiñaw utjäna. Ukaxa, uka 7, 6 phaxsin ukhänwa. Ukatxa jupanakaxa jiwarasipkänwa. Jupanakax qhispiyatächi kunats ukhamapxi. Ukat yaqhipanakax janiw juchat p'ampachayasin jikxatawapkiti sapxayätwa. Uka pachawa. Nayaxa Quinchun uksan jakarakiyäta casarasta ukatxa. Wawaxaxa. Uka jupaxa 72 marana yuriwayi. Maynisti 73 ukhana. Phuchhaxax mä maraw phuqhaskän ukhaxa. Escuela misionera uksa tuqina utjäna luraña. 74 ukhanrak yuqaxax yuriwayi. 76 ukhanxa, en Daegu, ukatxa phisqa waynanakampikiw qalltasïna. Ukhan estudiantenakaxa, uka jupanakaxa, uka comisiona taqi uraqpachana qhanañchasipki. Kunxapxisa? 80 ukhaw jichhaxa. Ukatxa escuela misioneranxa walt'atanipini jichhaxa, jupanakaxa estudiasipkaraki, evangelio arunaksa qhanañchasipkaraki. Wali muspkañawa evangelio arunakaxa. Jichhaxa wali awkixtwa. Ukatxa Tatitur, kunjama jumaxa qhispiyt'asista sayät. Asunción uksa tuqinxa. Wali suma jupasti. Jupax janiw siskiti, walja jaqinakaw naruxa munapxitu ukxa siskiti. Uksusitanwa. Amigonakaxawa. Ukhamarakiwa. Wali p'inqasiyäta. Ukat qhispiyasin katuqapxi ukatxa. Ukatxa Tatit jumaw nar qhispiyt'istax. Ukatxa jupax jach'atan sawa. Kunapachatix pulpiton uñjtu ukaxa. Ukatxa wali sum jupax prediki evangelionakxa sayätwa. Ukatxa Chunan ukasti casarasawayxänwa. Ukatxa wali suma uñaqt'an warmïnwa siwa. Pä mara pasxi, Yatat Unión jupatxa jiwayasxatänwa situ. Wali suma warmïnwa. Chiqachansa, jumanakar sapxtsmawa, Tatituxa wal munasitu, jaqin uraqiparsa llawkhayäta, manzananak manq'ayäta, iglesia tuqin. Ukatxa Levíticota parlatänwa. Kunatsa cabrarux ampar luqxataña. Kunatsa sayätwa. Levítico 16-nxa. Cabraru luqxatañaxa, ukatxa juchaxa pasakiptiritanaw cabraru. Ukatxa jiwasan juchasxa, Tatitu Jesusaxa corderjamaw jikxatasina, ukaru juchanakasax pasakiptawana. Ukat juchanakasaxa q'umacht'atawa uka corderon wilapampi sasinaw sapxa. Ukatawa juchata p'amp'achayasiñax uñstana. Wali muspkañäni ukha suma arunakax. Ukat amuyt'ayistu taqi kastata. Uka chhamantixa Biblia liyiñ qallta. Utjan. Génesis 1:26, uka ujitanx sarakipï. Ukatsti sarakïnwa, jichhaxa taqi lurarakiñäni, uka jaqisti jiwasaru uñtasitaniwa, ukatsti qutan utjiri challwanakarusa, amach'inakarusa. Jiwasaxa inasa mä jan wali animaljamastan, kunats jiwasarux churpachistu san. Ukatxa espejor uñkatastana y Dios pagarta. Diosaxa taqi mayniru munawayistuxa. Juchanak lurtan, k'aristan, jaqirus uñistana. Wali jaqinakjamäktan amuyataxa. Ukatxa nanakax juchanakats q'umacht'atäpta. Kunapachatixa juchanakat p'amp'achayastan ukaxa, Diosampix mayaruki tukt'atanxa. Ukatxa wali suma q'añu jaqinakayätanwa. Jan wali jaqinakayätanwa. Uka sallqanakayätanwa, jan arsuñjama. Ukatxa Tatitu Jesucristo wilapamp jariqatätanwa. Ukatxa jupaxa chura uñist'a, jupa kipkaki lurt'awayistu. Ukatxa walipuniw nax Dios pagarta Tatituru ukham lurawipata. Walja iglesianakana Ukat jiwasati arsusiñäni uka juch p'amp'achayasnax sapxi jupanakaxa. Tatitu Jesucristo jiwas lanti jiwawayi. Inaki, ina ch'usataki. Jiwasaxa justo tukt'atätanwa. Ukataw nayaxa. Kuns parlasta juchararatanwa sapxitanwa. Kunaskpasay, kawkiskpasaya. Ukatxa Dios kipkax justutanwa, q'umarakïtanwa. Aleluya. Ukataw Diosax säna, ukatxa jiwas kipkaki lurt'añäni sasina. Jiwasanakax q'añuyätanwa, jan wali jaqinaka, ukat jupat Diosaxa lurawayistuwa, jumaxa t'ukjatawa, jumaxa q'añutawa, ukatxa Dios santo kipak tukt'añäni, tukt'ayañäni sänwa. Ukatxa jiwasaxa aski santo jaqinakätanwa. Ukat jachañjamaw. Ukanaka lup'ta, ukanak uñakipta, uka jachañjamaw. Janiw nax sum lurañ puedkti. Ukat ratukiw kulirkipasta, ukham jaqitwa. Ukat sipansa, juma santo jaqi, justo jaqïtawa sitänu. Ukatxa Tatit Jesucristona wilapam jariqatätwa. Ukat ukham parlataxata sectätaw sapxitän nayaruxa. Walja jaqinakawa tantacht'apipxäna, ukat nanakasti mayar tukt'asawa, santo Diosätaw sawa arnaqasipxayäta. Dios pagartwa, jiwasaruxa, wali suma jaqinak tukt'awayistu, ukhamaxaya. Amén. Dioskipaki santütanwa, justorakïtanwa, q'umarakïtanwa. Tatit Jesucriston wilap tuqi. Jiwasaxa suma jariqt'atäxtanwa. Ukatxa qalltasinx kunjamsa, ukxa ist'pachätanti. Evangelio arunaka aka uraqpachana jiwasa qhanañchtanxa. Tatitu Dios pagara. Aka alwatan ukhamarakiw. Kunapachatixa arunakxa parlakiptan ukaxa, Diosax lurarakiniwa. Uka Dioskipkaki santütanwa. Wali suma isthapt'atätanwa, Tatitkipkaki. Tatituxa munistuwa. Janipuni akch'aspachist'asiñax utjkaspati. Ukhamaw pasakiptaway tiempoxa. Jupampi wiñaytak jakäxa. Tatituna q'uma aski wilapaxa, ukampi jariqt'atätanwa, jilanaka. Dios pagarañäni, Dios awkisaru. Tatitur jach'añchañäni. Tatitux munistu wiñayans wiñayapataki. Ukatxa wali q'añuchatayätanwa, q'umaptaywayistuwa. Jiwasanakaxa santo jaqinakätanwa. Tatituna khuyapt'ayasiñapata, waxt'awipata, jichhaxa q'uma jaqinakätanwa. Wali q'añükasanxa, jupax q'umaptaywayistu, justo tukt'aywayistu. Kunapachatix Génesis capítulo 1, verso 26 liyt'atan ukaxa. Ukatsi sarakïnu jichhaxa, jaqi lurarakïnu, luranakiñäni, uka jaqisti jiwasana uñtasitäniwa, ukatsi qutan utjiri, challwanakarusa, jamach'inakarusa, uywan animalanakarusa, pampankir animalanakarusa, uraqinjama qatatniqtir animalanakarusa apnaqarakiniwa. Jiwasaxa Diosan chuymapampiw jakañänixa. Ukatxa jiwasaxa wal Dios pagartan. Ukatxa jupaxa wawanakax sarakistuwa. Jiwasasti Diosa awkixa saraktanwa. Taqinit sañ munapta Dios awki, Dios awki sapxamaya. Ukatxa wawaxa, yuqaxa, phuchhaxa sistu jiwasaruxa. Jupaxa qhispiyistuwa, evangelionakap yaticharakistu. Ukatxa walja jaqinakaw sectataw säna. Ukatxa campañas tukuyataxänwa. Jichhaxa juk'ampiwa. Jaqixa wal ist'añ muni, juk'ampi, juk'ampi. Diosasti wali kusisitawa. Jupawa jach'ar aptaskarak taqi kunsa. Jumana markanakapanxa taqi mayntxana. Urunakasa jisk'aptaskiwa. Jumanakatakiwa, ukham jisk'aptayi. Ukatxa nay jumax sarakstinasa, nayxa Tatitun obrap lurista sarakstinasa. Tatituxa luraptamwa, Tatitumpi katthapita, Dios pagartanwa, Dios pagara. Ukatxa pastor Oxoparaxa, aka oración tukt'ayañatakixa, culto tukt'ayxañäniwa. Mä urampi parlakipsmasti, Dios awkixa, jumaxa wali suma yatichawapxista taqikunata, Dios pagarapsma. Juma kipkaki lurt'awapxistaxa. Nanakaruxa wali sumanak tukt'ayawapxistaxa. Ukata wal nanakax Dios pagarapxsma. Chiqpachansa. Jumaxa evangelio wali suma nanakaruxa yaticht'asipxista. Chiqparak pasakiptawayiwa, aka uraqpachanwa, taqi jaqinakaxa, ukaxa juchanakapat wal p'amp'achayasipkäna, ancianonaka, miembronaka, taqi mayni. Kunjamsa jiwasanakaxa, ukatxa wal jaqinakawa nanakampis chikacht'asiraki. Ukata wal Dios pagarapxsma. Uka kullaka, uka jila, ukaxa obramana walipuni jupanakax amuythapasipxäna. Ukatxa wali, wali suma Tatit kipkaki nanakar lurt'awapxista, qhispiyawapxista, ukata Dios pagarsma uka khuyapayasiñamata, uka ch'amamat munasiñamata. Ukata aka evangelio arunakaxa juk'ampi qhanañchatakipan, ukat Dios pagaraptwa. Ukatxa siervo mas inasa wali jan walt'añs utjchiti, pero jumaw nayampisktaxa. Ukat nanakax mayipxsmawa, Dios pagarapxsmawa, wal jaqinakaw nanak chikt'ataski. Ukataw nanakaxa, evangelio arunakaxa, taqi mayniruwa, juchat p'amp'achayasiña, ukanaksa yaticht'asipkaraktxa. Ukataw wali nanakaxa, Dios pagarapta, jumasti unxtachkaraktaw Dios awkixa. Ukata kusisitätwa. Taqi mayni katuqt'apxi qhispiyasiñxa. Jumax irnaqakimay taqi mayninsa. Hermanonakaxa trabajipxaraki evangelio laykuxa. Hermanonakaxa servicionaks mayt'apxaraki, aka obram nayraqatapar sarantañataki. Tatitur Dios, ukata yanapt'apxitaya, juk'ampi, juk'ampi nanakaxa, evangelionak qhanañchañataki, jan walt'äwis ukansa yanapt'apxarakita, Tatay. Ukatxa juchanak q'al apanukupxirista. Ukata wal Dios pagarapxsma taqi luräwimata. Ukatxa khuyapt'ayasipxakitaya, waxt'äwims churapxakitaya. Ukatxa qawqhanitix juchamp t'aqhisisipchi, ukanakarus purt'arakimaya. Ukatxa Tatit arunakamsa qhanañcharakispa. Ukataw Tatitur katuqt'araks, ukhamawa mayt'asinipxsma, jumaxa qhispiyt'asipxakitay juk'ampi, juk'ampi. Nanakax jan wali aka miserable jaqinakäptwa, pero jumasti nanakarux jan antut'apkistati. Jumax muspharkañätawa. Uka khuyapayasiñamax wali jach'arakiwa. Aka uraqpachana. Aka machiq maranxa. Jumaxsti nanakampi jikxatasi. Walja jaqinakaruy qhispiytam Dios awki. Ukatxa walja wawanakaw jumarusta sirvipxarakiristam. Ukat Dios pagarapxsmawa. Jesucriston sutipxaru. Amén. Wali, wali kusisitätanwa, Tatituxa mä promesa uñicht'awayistuxa, aka tardenxa, aka promesampix jiwasa katuqtan chuymanakasaru, jiwasasti uka promesampi nayraqatar sartsna, taqi awqha, taqi chiqanakan jikxatt'asiptaxa, Bolivia markanxa, evangelionak qhanañcht'asaxa, aka Tatitux mä promesa jiwasar churawayistu, Tatitun mä uñtasiwipa, Jesucristuna, ukhamaw jiwasaxa, uka suyt'äwimpiwa, Jesucristo jiwasampiski, jupampix mayar tukt'atakïtanwa, Uka suyt'äwimpi jiwasax taqi maynisa nayraqatar sarantañäni. Janir tukt'aykasaxa, aka culto unit taqi chiqana. 28, 31 de eneroxa, campamento mundial utjarakina, encuentro intercultural IYF 2024 ukaxa. Hermano, acabamos. La promesa es 1:26, hermano. La hermana ve pescados. Yo no estoy esperando. Con un papelito me muestra, "Esto es la promesa", me decía. El hombre fue hecho a semejanza de Dios. Sí, de Dios, ¿no? Por eso somos hijos de Dios. Sí. Nada nos puede faltar. Bien rico su refresquito. ¿Refresco era? ¿Refresco de qué era? Parece que fuera limón. Sí, parece. Ya acabó, ¿no ve, hermano? Sí, ya acabó. Ya. Yo antes de nada me puedo querer ir. Gracias, hermano. No, gracias a usted, hermano, por venir. Ya, me voy. Campamento de inglés. Y para ello también queremos invitar a los jóvenes, a los hermanos también que quieran colaborar en diferentes áreas y puedan también apersonarse a las oficinas de sus iglesias para recibir más información acerca de esta actividad que se va a realizar en el mes de febrero, del 12 al 15 de febrero. Y vamos a recibir también expositores de los Estados Unidos, quienes van a venir para realizar esta actividad para los jóvenes. Y también entre los hermanos, como decía, que quieren participar de esta actividad, puedan participar también apoyando en algunas áreas, y todo ello también puedan informarse a través de las oficinas de las iglesias. Bueno, hermanos, con esto culminamos el servicio especial, el culto unido de fin de año. Estamos muy agradecidos, muy contentos por la palabra de Dios que hemos escuchado en esta tarde. Esperamos que a través de esa palabra, a través de esa promesa que hemos recibido, y podamos avanzar durante el 2024. Bueno, muchas gracias. Entonces, hasta aquí terminamos. Que pasen un feliz año nuevo junto a su familia, junto a la iglesia, a sus seres queridos. Gracias, hermanos. Hasta luego.